Oroboti orwo nochi koronyora ase enchera y'oboikeranu chikoraga chinsa isato. Morikito Pethuel Machini nagendete korwa rigania naende nigo orabe gokoronyora. Gosuka bosio omwanchi omorigereria, ebikore bi'ogosambwa gwe chisukuru nigo bigendete komentekana ase ense ya Kenya ase goikera bono iga babwatani be chisemi korwa ase ekaunti ya Nyamira babere bagwesokia bene naboigo gokwanera igoro y'ebikore ebinka buna ebio. Omokomishona bw'ekaunti eyio nigo abere kagoteba buna nigo kera omworokigwa arache koba gakoimokerigwa egetambo kerori kie richiko ase arabe gakonyorekana namamocho. Omorikito Stephen Nyariki Embunde noroboti orwe. Mega y'ebikore bi'ogosambwa chisukuru ase ense ya Kenya kogenderera komentekana, nigo boigo ekaunti ya Nyamira etaratigwa magega. Chisukuru chinyinge nigo chiabeire koba chigosieka anene mono echia bwango mono echio chiasambire esukuru namona esukuru ya Gonza Gonza ase ebunge ya Borabu, esukuru y'Erioga ase ebunge ya Kitutu Masaba, Esukuru ya Kura, na esukuru ya Masosa ime y'ebunge ya West Mugrango, esukuru ya Nyambaria ase ebunge ya Kitutu Masaba, esukuru y'oboroso y'Etono, naboigo esukuru ya Gekonge korwa ebunge ya North Mugrango, ekero boigo esukuru ya Sironga, Kiang'inda na Kebirigo korwa ase ebunge ya West Mugrango boigo chiasiekire. Nigo omo County Commissioner bw'ecounty ya Nyamira Benson Baramoricho atebirie aborokigwa baria baba bakwesoanania nebikore bi'ogosamba ng'a mbachie koirerwa egetambo kere getindi ekero barachie goikigwa bosio bw'ekegambero aiga Kenya. These schools are ours. We cannot just destroy all of them in one day. Tutaenda wapi? Lazima tusichunge. And so we must be responsible citizens of this country. so that uh, we do not take law into, the, into our hands. Uh, already some have been taken as suspects. Uh, we don't know what will happen to them. But you know, normally the law must take its course. A criminal is a criminal. Na sheria itachukua mkondo wake. So huwezi kusema ati kwa sababu mimi ni mwanafunzi siwezi kukamatwa na kushtakiwa. Bado utashikwa na kushtakiwa, na tungetaka watoto wetu wapoteze nafasi yao ya baadaye because once your fingerprints are taken you'll be treated as a, a suspect and you'll be taken you'll appear before court you'll be arraigned before court to answer to various uh, criminal charges Goika bono ase ekaunti ya Nyamira, mworokia onde taiyo osiririe obogima bwaye ase emebasokano eye iga. Pertaining to arson and destruction of any other school property. Uh, we thank God in our county no life has been lost so far, but I know some of them have sustained injuries. Tunasema pole kwa hiyo, lakini tunaomba kwamba isifanyike tena. Nigo ekorata entindi yabekirwe n'omo county commissioner ng'a nere buya aborokigwa gotaira richiko ase okoboko kwabo. Eh, kutakuwa na mahali pa kusoma, kutakuwa na mahali pa kulala. Tukishoma mattress na vyombo vingine ama vifaa vingine katika shule ni hasara kubwa, hasa kwa wazazi ambao sasa wanaenda wakigharamia hii yote ambayo imeharibika. So ningependa tu kuwahimiza kwamba wanafunzi wetu wasichukue sheria mikononi. Ekero ekio nigo asabire ng'a nere buya oboteneneri bwe chisukuru botegerere amagani y'aborokigwa, gose namatembo baganetie asukigwe, gose nokorigereria enchera bakoragera ase esukuru eyio ime. Kwa hivyo mambo hii ya kuchukua sheria mkononi si sawa. Hata ukikwepa mitihani wakati huu utaifanya baadaye, na tumeshazungumza na wanafu walimu wakuu wa shule kwamba pia nao waelewe wanafunzi, ili kama ni mtihani mingi inaleta pressure, isipunguze mtihani hizo ili isilete shida kwa wanafunzi, na kama inawezekana hata wakubaliana na wanafunzi vile wangetaka ifanyike. Ase abaibori nigo basabirwe nere buya bakwanere abana babo. Ningependa pia kuwauliza wazazi kwa sasa, kwa wale ambao shule zao zimefungwa, wachukue nafasi hiyo kuwashauri watoto wao, wawape mwongozo bora, kwamba wasichukue sheria mkononi na wavumilie shida, because where there is no pain there is no gain. So hiyo shida ndio inakupeleka mbali, hiyo ndio itakukumbusha baadaye mahali umetoka, na uwe mtu ambaye ni responsible. eh, baadaye. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Gotigana.